Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono no lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrum no khulukjak tongo. Hambai. Chasla IPFT Khumulwng Division Committee ni saktharmung bai Khumulwng ni Gobindo Bhavan Community Hall nogo salchan bagwi khlaijakha conference panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Montri Shukla Charan Noatia, manjakha GN Sopon Debbarma, Vice President Pradip Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Chwng joto khoroksa khoroksa khe chini thwi thangjanai current sino muitu khlaimani bisingtwi khe bini lamsogo khum yapharlaio. Swmai tangnai joto ta hindi, je swmai tangnai jara daityo mankha borok simi sanai. Sade ang jani jani bumung. Post. Rijakmani. O daityono bwkha riwi huijaknai kokno hui toninai. Ang jani jani bumung tini. A salni panda kok sana thangwi Montri Shukla Charan Noatia saka IPFT chengjakma jorani kokno. Aboni yagulo bodolni teibo dal bidal nangkukmani koklam sai khna rwkha. Montri Shukla Charan Noatia no karwibo manjakha GS Sopon Debbarma, Vice President Pradip Debbarma, IWFT ni President Josuda Rani Jamatia, Youth IPFT ni President Bikas Debbarma, Youth IPFT Office Secretary Rabi Debbarma tei Division President Prashanto Debbarma akosong. প্রায় 4.5 borsorni pore 2019 ni paithago Khumulwng Division Committee ni conference wngmani. Kwcharma jabo kono karone borok khlailai malai liya. Tabuk prai 4.5 borsorni pore tini Khumulwng IPFT Division Committee kwtal khlai borok reformation khlaikha. Loge o IWFT bwrwi bedek borokni bahaino Division Committee kwtal khlaikha. Abo Khumulwng Division Committee chini IPFT ni 2009 ni simi IPFT achaiwi IPFT ni Tipraland ni andolon jordar wngmani o. Tipraland ni andolon abo Tipraland ni khorang sara Tripura o hor wngwi bacha thani o. Khumulwng Division Committee ni IPFT rokni onek obodan tongo, borokni onek contribution tongo. Kwcharma jabo kono karone bororok bul bujabuji wngwi lama korolaikha ba hedik sedik wnglaikha. Khe tabuk bororok tei waisa sai mankha je chwng Tipraland sara ADC no alada rajya khlai maya sak chini agami dinni generation phainai rokno chwng kono dino safeguard khlai maya. Tabuk bo safeguard kwrwi no, agami dino bo safeguard tongglak. Aboni bagwi bororok tabuk tei waisa bubo kwbwi bubo tatal abono borok sai manwi tabuk tei waisa IPFT borok age bo IPFT no khlai tongmani kwcharma jabo kono karone bul bujabuji wngwi lama korolaikha. Tabuk tei waisa borok tei waisa kiphilwi phailai kiphilwi phailaikha, kiphilwi bo tongo agami dino. Khumulwng division abo chini Tipraland ni andolon ni bagwi backbone hwnwi mano abo Khumulwng chini Tipraland ni andolono. Chwng 11 din road block khlai phro National Highway aphro chaya nwngya khlaiwi watwi manjagwi thampui warjagwi National Highway abo 11 din continue andolon khlai phro bo haino Khumulwng division ni protekta poribar ni borok no aroni o IPFT ni road blockade movement khlai thani o thangjak, kebo NGO ni madhyome, kebo jaiti gosti ni madhyome, kebo politically, obo hai khlai paithak ni jora o bo Dukmali o omo hai poristiti wngkha, para o borok se kwrwi kha. Jotono aro nini Bormura hatai o ba hatai kotor o IPFT ni Tipraland ni andolon o jotono sogwi paikha. Nogo charjon sodosyo tongkhe charjon sodosyo no sogwi o, pachjon sodosyo tongkhe pachjon sodosyo no sogwi o, horo bo tongo, salo bo tongo, emonki para pojonto, nok pojonto yakarjak burung burung chini andolono borok thangwi loge rwlaimani. Obo hai laibuma tongo, hwnkhe bororok tai waisa saimanwi borok chwngno rihonwi tini division conference khlai tani o oro Gobindo conference hall belai borok chini twmai hin, IPFT ni age Tipraland ni andolono jotono himjak leng, jotono lengjak Tipraland ni bagwi jotono swmai chajak borokni mwkhangno nugwi chwng teibo belai kheno chini jara leader tongnai rok teisa bwkha bachao. Aboni bagwi sudu Khumulwng division o ya sara Tripura o protekta jaga o no salbrum no joining bo wngwi tongo, conference bo wng tongo, tini bo oro jaga o joining tongo. Abo bo swmai tangmani program paikha hwnkhe borok joining bo narwkjak tongo, joining program bo khlainai hwnwi. Aboni bagwi tini phaimani. Sir, koijon jora tei tini committee khaijak? Tabuk declaration wng yakho borokni yago, committee rokni yago, ani yago bo details phai yakho. Joining wngkha hwnkhe norok sai mano ta. Khe norokno belai kheno hambai maya phoro jara chini Kokborok bai jara koktwng thumnai rok norokno bo haino belai kheno hambai. Je chwngno chini program o phai norok loge rw phaimani bagwi chini program no sara Tripura o borokni thani bo bubo kubui bubo tatal sabo kaham sabo hamya abono lukuni katgora o tisai rwnani bagwi norok khasigwi phainai rokno bo haino chini party ni wngwi norokno belai kheno hambai. Je committee khajakmani o poroborti somoyo abo chwng member twlangjaknai joto bisini no tini just executive simi khajakkha. Khumulwngni simi Probirni kokthum, Chini Khorang.